İNG Basketbol Süper Ligi'nde Arel Üniversitesi Büyükçekmece Galatasaray Doğa Sigorta'yı ağırlıyor. İlk hücum ev sahibinin. Bunu da Yiğit karşıladı. Andrews sağa doğru çekildi. Üçlüyü gönderdi. Andrews. Webster birebir. Arda ile yine kendi oynayacak. Webster. Şimdi fake'i gösterdi. Atışında isabeti buluyor. Ty Webster bir de faul bekledi ama Upshaw aradı. Şimdi buldu. Yine Agos'la birebir. Upshaw yüklendi. Upshaw basket faulü almayı başardı. Robert Upshaw. Göksel'in şimdi Ayberk üçlüyü gönderdi. Ayberk olmaz. Yine Göksel'in karşısında Andrews. Top kaybı geldi. Ayberk. Top kazanan isim Ayberk. Çembere gidiyor yüksekten. Smacı bastı. Ayberk olmaz. Upshaw alamadı yine topu. Ty Webster şimdi çok süratli. Webster tamamladı pozisyonu. Orada bir faule de maruz kalmıştı ama Zach Agust Yiğit'e indirdi. Yiğit Arslan ters turnikeyle pozisyonu tamamlamayı başardı. Yiğit. Ege'den yardım geldi Yiğit. Atışında da isabeti buluyor Yiğit Arslan. Can yüksek Ege'ye doğru. Ege ters eşleşmede iyi yakaladı orayı. O boşlukta da Galatasaray sayılarını buldu. Saffold dışarıya, araya iyi girdi. Yiğit bu pozisyonu tamamlamayı başarıyor. Andrews. Mert süratle geldi. Mert şimdi indirdi. Saffold çemberin altında bomboştu. Yiğit aldı yine. Çok süratle geldi Yiğit. Yerden pası aktardı Poitras. Müthiş bir smaçla bir de faul almayı başardı Alex Poitras. Bir hızlı hücum şansı daha. Poitras çok rahat smaçla tamamlıyor. Bu hızlı hücumu molayı da aldırdı. Upshaw. Bomboş Deniz'i buldu. Deniz maça giderken blok geldi bu kez Poitras'tan. Ty Webster şimdi. Webster, Caner. Bomboş üçlük. Sol forvet isabetli. Caner Erdeniz. Arda Erdoğan bir top kaybı daha. Poitras yine bomboş gidiyor. Poitras bir smaç daha yaptı. Taraftarı önünde. Andrews sağda bomboş Arda Erdoğan. Arda Erdoğan üçlüyü gönderdi isabetliyle. Upshaw. Önce rebound sonra smaç. Son top muşçasına kullanacak. Pozisyonu Emir geldi baskıya şimdi Webster'la beraber. Andrews geri çekildi atışını kullandı isabetli. İki kişi tepesinde Upshaw'u buldu. Upshaw. Agust içeri devrildi. Bir alley-oop smaçla tamamlıyor. Zach Agust. Andrews birebir. Üçlüyü gönderdi isabetli bu kez. Andrews'tan. Saffold arkasında. Upshaw yardımda. Ona rağmen smacı vurdu potaya. Emir. Yiğit indirdi. Ters eşleşme. Çok şık sıyrıldı. Çemberle. Mert çok süratli. Mert fake ile beraber çembere gitti. Mert Calep. Poitras kaybetti topu. Şimdi Andrews'a geliyor Galatasaray. Yiğit karşısında Andrews. Ona rağmen tamamladı. Molayı da aldırıyor. Şimdi Yiğit üçlüyü gönderdi isabetli. Çok kritik bir üçlük geldi Yiğit Arslan'dan. Ty Webster topu dolaştırdı. Alex Poitras'ı buldu. Poitras. Upshaw döndü. Bu kez maçı Robert Upshaw yaptı. Arda. Cengizhan iyi gönderdi Deniz'e. İki kişi karşısında Deniz'in takip maçı bu kez Jeremy Saffold'dan geldi. Upshaw yine Agust'ta 3 saniyesi var. Yine döndü. Bu kez tamamlayamadı. Kendi reboundunu aldı Upshaw 3 hamlede pozisyonu bitiriyor Robert Upshaw. Bir top kaybı. Tekrar Yiğit. Bomboş Poitras. Bir smaç daha Alex Poitras'tan. Yine baskı var. Büyükçekmeceli oyunculardan Yiğit iyi çıktı Galatasaray yine baskıdan. 3'e 1. Upshaw, Agust. Son 8 saniye 7 saniye Agust. Fişi çekiyor. Maçı bitiriyor Zach Agust. Galatasaray Doğa Sigorta 87-77 kazanıyor.